Good morning. Talk your own problem. Ebhọ khọ yọ ne uwẹ ta, ne ọ rhie uwa wẹ da ta. I greet my brothers and sisters. Good morning, good afternoon, good evening, anywhere you are in the world. Esan, they will say Ishan. Ẹmhọn problem ni ma mwẹ, mẹ o ma solve yan. Wẹ ni sabọ call mwẹ bhọ ni problem na. Make you call bhọ ni problem na. Ọ yi problem ma tobọ ma kpokpo egbe ma. Wẹ be da ghe yan, ebe sunu bhi otọ Esan. Ẹghẹ ni Osagie Ize-Iyamu dọ deba PDP, ọ da rre ovbi omhan bhi obọ, rhunmwuda ọ le ẹmhọn ne ovbi omhan na, Yakubu, ọ rhie esi nọ. Rhunmwuda ọ le emhin Yakubu, ọ sa mẹ nọ fa ba Amologho. Rhunmwuda ọ le emhin Yakubu, a i gbe ọmiọn o. Ebi ọnọ okpia ni ne ọ rre evba Usi, ne ka miẹn osunbọ aho, Esan gbegbe vbe amẹ ne ta ọyan. Te ebe rhie ẹmhọ khọe, vbe ebe Esan rẹ fure. Because Esan vbe khẹke ne erha mu ikeke. Ọni ebo yọ, Ishan not supposed to carry last. Ma khẹke, ma ra mu ikeke. Because imiẹn oje ma khin. Oje a miẹn, a miẹn bhi otọ Esan. A da gbe miẹn ọba bhi Ẹdo. A da gbe a miẹn ọta erha uwa uchi. And emhin rre vbe ne ọ rre vbe ọna agbọn na rre vbe Esan da rhọkọ vbe ẹkẹ Edo State ni ma biẹ ẹko ye. Edo State, erha vbe rẹ wan hu, e mu ekpẹn ne Esan. But ma ni usẹn vbe okhan, bi ma ni ikpia ne rre vbe otọ Esan, evba hu ẹmhọn Esan. Eje Esan da wanre, a da ghe Esan ro ne chọn ẹkẹkẹ akhọe. If they see that Ishan man want to grow in the government that God give us, ọ ye yan ọni government na, mẹ tama ẹmwẹ na rẹ ashayan, ọ yi yan ọni government na. This government is for the people, by the people, for the people. Ọsẹ ẹvbo, biẹ ẹvbo, biẹ ẹvbo ne erha vbe ọnẹvbo. Ọ yi 3G, God, government, gun. But ma ne Esan eso, ikpẹtẹ ẹvbo eso ne guan emhin esi, evba ho ne Esan wanre. Wẹ be da ghe okhọn nọ sunu yan. A da yọ Obaseki ne ọ gha sẹ, ọ ho ne Esan wanre, a da kpokpọ, a da yọ ọmọ ebe na rẹ gbẹn fo, na chọ a kẹ report card. Ọnọ okpia nọ ye tọ nọ ta na yan, ọ vbọ ka tama ma Obaseki ye okhan. Obaseki da gele vae. A wu nọ si Jesu Kristi ne bian lẹ ma. Ọ ki gele vae, ọ da lu emhin esi. Osẹnobulua ro khun da ghọnghọn. Esan ye kpokpo Obaseki yan. Be vbọ zẹ ne na kpokpo Obaseki? Rhunmwuda ọ yọ ghe ọ ya yo fo, Esan ki gbo yo. Ọni Auchi, ọ yọ ẹyẹn ọna hu ni. Chito na nẹni, ọ mu ọna hu ni nọ na Auchi. 3, 9, 3, 5. Mẹ da ze kuma ẹ. 0. Ọ yo van ma da ra tọ nọ ta na. 6. Ebe Esan rẹ mwẹ yẹ. 2. Ebe Esan rẹ chọn yẹ. 4. Ọ ye ma ta yan, eba rẹ gbe ma yẹn vbọ yẹ. Ẹmhọn nọ sẹ Osagie Ize-Iyamu, mẹ di yẹ tama vba. Ọ jabọ rhie akọ. Ọna na wẹ akọ, call for 5 minutes. Ẹ call gbe ya 5 minutes ya, or 2 minutes sef, e can alright. So that ẹmhọn Esan ma da gui. 3, 5. Manager, hello, come on this phone now. Be like say the thing don block. Come check just now, I can pick up. So, ibhi okhesan, iriọ ọnẹ ẹmhọn rẹ vae, na da miẹn ma khọn ne Obaseki yan. Obaseki yọ ne otọ esan fure, ọ bhe yọ ne otọ esan ria, ọ da rre speaker mhan. Speaker na ka rre rẹ ghe ne Oshiomhole ra rre, wa je gbe da fọ re. A ki deba e oju wa ne emhan lu emhin, ovan nọ sọ yan, bọki da rẹ mu hẹ yẹ. Ramude ẹbhọ ria ho na mẹ rọe. Esan, okpẹvbo ma khin, ma olika, ma gbazilo. Ọ ria erhunu ji bhi okhesan rẹ, ọ ki ye ẹmhọn ria, ma ni bhi okhan. Wẹ lẹ mẹ okhan mẹ sẹ ye khia rẹ, mẹ ki wanre, ọmọ mẹ biẹ bhi sọdọ. Okhan mẹ sẹ ye khin, because ẹdẹ ne ọ wan yu, ẹdẹ ne ọ wan bha ye che okhan. Because ọ wan bha mu ekpẹn bhe egbe, okhan ki gbe uvie oya bhe ọ. Ọ wan mu ekpẹn bhe egbe, okhan ki mu ekpẹn na. Ọ zẹ ra ghe Oshiomhole yan ọ de ọ guọghọ a. Oshiomhole Adam, ọ wan wẹ mu ekpẹn na, which is Chief Tony Anenih. Ramude, ọ yọ ghe Osubọ bha dọ gha gha igho. Ẹmhọn igho a van ba yan. A van ne emhin ọvbehe bhọ ne otọ sẹ na. A van ne emhin ọvbehe bhe otọ Ẹdo. A van ne emhin ọvbehe bhe otọ na agbọn na. Ẹmhọn igho a van na yan. Ghe eba ko ta, ghe gbe awọ na bha ho, wẹ ko a gha ni igho, ẹbho ye da leba, ẹbho ye da enjoy, ẹbho kia riaria. Ọ si ovan rre. Obaseki bha mu ebọlu ye asọn, ọ bha mu ebọlu ye ọdanmwẹ, ne ẹbhọ amwẹ, ọ nọ okpia ni va edọlu. Ọ zẹ mẹ da hu ẹmhọn ẹn. Ọ ria ne ọ lu emhin esi, ọ ye ovbi omwẹ. Ẹ ma ni Jesus Christ. Ọ ria ne ọ ho ne ẹbho fure, mẹ bha hu ẹmhọn asọn, mẹ bha hu ẹmhọn ọdanmwẹ. Emhin esi a rhirhi sẹ, ọ kia rhirhi sẹ mwẹ. Cause wẹ a mwẹ, ebu ẹ mu gberra, mẹ di, ọ di ye ya so mwẹ. Ọ gha ya so obọ, ọ ke ya sunu. 9, 3. So, ma mo pick this man call. Hello? Hello. Good morning, brother. Hello. Good morning. Low that one wey dey watch me. Low that one wey dey watch me. Zoni Koto. Hello. Zoni Koto, nu wẹrẹ ghe mẹ ni Zọ Koto. Hello? Hello? We lost that call. Well, if you want to talk to me, low that one wey dey watch me so that make I able better. Low this one small. So, ẹmhọn esan, ebe esan rẹ fure ye. Enu sẹn bhi okhan, bha mọ ni problem, bha mọ ni wahala. Ẹmhọn Ali Ambrose Ali University ni wẹ da yi school, ne ọmọ nọ sẹ da ye che yo, ọ be mwẹ ẹmwẹ lo. Be esan lu ye na da kpokpọ ẹ. Esan gbọ ria. Ọni question mẹ o mẹ nọ ivbi ovwan e ne ye deba oju, who dey support Lucifer. Ọni mẹ o mẹ nọ ivbi okhesan e. Esan commit, esan lu emhin awa. Na da miẹn esan da sabọ chọ wan dọkpa. Bhe ẹkẹ 18 local government ne Osanobua rre mhan. Ramude Jesus Christ ne bianlẹ mhan. Bha ji ma ko riaria. Obaseki yan, ọ i hu ẹmhọn otọ esan, ọ i hu ẹmhọn agbazilo, ọ i hu ẹmhọn okpẹvbo, ọ ho ne okpẹvbo wanre. Ẹ ma ni Jesus Christ. Ovbi aba mẹ mọ da lo ya vbọ ne mẹ ta na o. Ọnọ ya ne mẹ sẹ yẹ le na yan, mẹ di lọ sotọ tie Osanobua, ọ kere esan mọ, esan ki chọ wan dọkpa. Ẹghẹ na li rẹ vae, okhan ma ye. Ẹghẹ ne ma rẹ che Macmillion. Ali do me well. Ogbemudia do us well. 0, 1, Bhe otọ esan. 9, 0, Okay, let me pick this call. 4, 6. Hello? Hello? Hello. Arepa ovbi aba. Ara ovbi abọria. Ya, ọni wẹ, ọni ọta wẹ mu rre nọ tọn la de ba avbo yo. Okay. Uda lu wẹ dẹ dẹ ne yu. Amen. Ọnọ wa sabọ sẹ da de wa wẹ dẹ. Amen. Ebe ọni ọka wẹ mu rre na, ewu ọkpa. Yes. Ima ne sa suppose ima zilo ọkpa. Ma ki, especially ima ni youth, ma ki kuọkhọ gbe a zilo ọkpa. Ọnọkue, ọnọ ye a ebi yọ, ọna kpẹ nọ bhi otilu Israel na. Ọnọ ye a, ọni, ọyo tọ ifọ na vae. Oh, obi abọ rẹ. 2013, ẹdẹ na a lu election bhi free, just Yakubu. Ọnọkpẹ na da ki result bhi Ẹdo. Hello, my seven, huh? Okpẹ na, ọ da suspend nọ je nọ suro mi, ọ da suspend nọ, eba bẹ ma biẹ, emi ọba bẹ ma biẹ, ọ ye election rẹ lu. Agboje, agboje, amoje, oje nya o. Government. Ọni ma, ọnọ vade na wo Osanobua, Obaseki ki win ọna fo. Osanobua rẹ kpa ẹ. Awo Osanobua. Osanobua rẹ kpa ẹ. Obaseki ki ru ọna fo. Ima ni bhi okhuo Uromi, bi ima ni bhi okhuo esan. Ima ni youth bhi okhuo Uromi, bi bhi okhuo esan. Ma kọ kugbe. Ma rẹ winna ne okpia na. Osanobua rẹ kpa ẹ. Mama, cultist. Ọ i eze ya mu khin. Iri ọta na. Ọta mama, ọ di 700 million mu. Iri ọta mama. Ọta mama, ọ kua CD ku ọria. Iri ọta mama. Ọta mama da ni abọ keke. Ma, ọ rẹ vbe lele ọfinẹfi, ọfinẹfi ọ ne emwi na. But ọni ma ghe na, ọni ukpa ni ma sẹ ghe na, ni ma sẹ ghe na, nọ sẹ Obaseki na. Ukpa nọ wa, ọ gha de ne obọ ghe, ọna ma sẹ do ne obọ. Osanobua rẹ kpa ẹ. Mujafo, ọta kpariọ mẹ, omẹ nọ wẹ. Ọta kpariọ mẹ nọ wẹ. Esan mẹ, wẹ a be wẹ wẹ esan. Mẹ ho bota. Uromi mẹ khin, ẹgbẹ mẹ na va Uromi. Osanobua rẹ kpa ẹ. Uromi mẹ khin ovbi o. Ọnọ yọ lotọ. Ẹgbẹ mẹ na va. Uromi a mẹ. Ima mẹ. Ka ọfo. Ọmọ, ma ki miẹn ji ma ne ọmọ ma re ni ya da sabo kọ a khin, ko khin khin re. Ọ khin a mẹ. Ọ ya amu agbolo, amu agbolo vbe obọ. Ova ne va yan, ova ne va yan, eva ya mi igho gha, ọ ye yan ọvbehe. Obaseki gha igho. Ẹghẹ ne Oshiomhole dọrọ, kaọ, kaọ, mọmẹriọ, mọmẹriọ fo, kaọ fo, kaọ fo. Ẹghẹ ne Oshiomhole dọrọ mu mẹ dẹ ni, a da yọ ghe awọ mu ni moto mẹ, a gha igho mẹ. Ghe Obaseki, Obaseki gha igho, Obaseki yo okpia nọ tẹ ẹmwata. Ebu wẹ a yẹlẹ, a okpia ne tọta ẹvbe egbe yo okpia. Ọria ne tọta ẹvbe egbe. Ọ yọ ọria. Ọ yọ ọria ba. Ọni wẹ a wọlẹ. Ọria nọ okpia, okpia ọba, ọ tẹ mọ ẹvbe egbe. Iriọ nọ. Okpia na rẹ te okpia, a ke a tẹ mọ na rẹ ria ẹre ya. Iriọ nọ. But wẹ ria ẹre, ọ fẹ ye wanre sa. Ọ ke a wanre, ọ ke a wanre. Okay, ọ mẹ rẹ ọnọ ra vbe gbota, Osanobua rẹ kpa ẹ. Ọna. Ọsẹ Obaseki na, ma ne bu Obaseki keke. Ọmọ win fo, oju iyọ sẹ ma. Ọnọ family, ọnọ family, ọ kini family nọ sẹ ta, ọnọ muẹ, ọ kini ọmuẹ nọ sẹ ta. Social media. 4 plus 4 tọ gba, ọ mẹ rriọ, ọ mẹ rriọ. Ma gbo nẹ vbe vbe ta. 4 plus 4, e go complete. Obaseki, nọ gha asẹ nọ ga. Ovbi ẹwẹrẹ, ovbi eseserese, ovbi igodo mi igodo. Ẹdo na na tie uma. Ah, Obaseki, you be correct man o. No be you dey sell yourself. Na people dey sell you. God bless you, epa. So if you want to call, call for like 15 15 minutes or 5 5 minutes or 10 10 minutes. Make we know. Esan, esan mẹ ne ta ọyan. Wẹ bẹ rẹ bi elu yẹ yan. Osaije gate man for Obaseki. Ekila gbo rẹ ọria yan, evba rre esan, eda dọ rria uchi. Ọ be gba vbe rriọ. 9 3. Somebody is calling. 5. If you are calling me, call me with 5 5 minutes or 2 2 minutes. 2 9 1. Hello. Good morning. Hello. Good morning, my brother. Good morning. Am I speaking with Mr. Joker Boy? Yes, correct. Obaseki fans. Obaseki for life. Mẹ nọ mọ Uromi biẹ mẹ ta, Obezola ọ ta. Obezola, Osanobua rẹ kpa ẹ. Ara wan. Wẹ na. Wẹ wọ a luọ, because ọ yẹlẹ na wẹ mu hẹn, wẹ mu da luọ ne bu ẹlu na. Correct, e ma ta yan, ka ọfo. Ka ọfo. E ma ta yan, ebe esan rẹ wan yẹ, ne a da miẹn, ghe a bha ye ze esan bọ vbe injection. Contribute to that matter. Exactly. Mẹ wọ họn. E mẹ gua mẹ jaje san bu ẹre. Mẹ e bu ẹmuda kalu nọ yẹlẹ na wẹ mu yẹn, you are not. Ọria nọ lu emhi esi, ọ wẹ deba. Thank you, brother. Ọ nọ yẹ lu emhi ebi, ọ nọ lu emhi ebi, enemy nọ sẹ nọ. Ayo, yo, man. Because I can still remember that year, okhan ma sẹ ya, but mẹ gha yo okhan mẹ ye wan. Wan mẹ aba. Wẹ mọ, emu government nọ a rivọ, mẹ a gua ni mẹ a fue ni, government a rivọ nọ va mẹ nu wẹ tare. Na da dọ muẹn, ọ nẹ ghe ni, nọ mọ gbera ni. So, Osanobua obu. Thank God. The problem ni ma mọ money, Edo State and that, especially that Uromi, ima ni youth, we are the problem that we are facing. Eto họn ria ni youth na. In the politics of Edo. E like igho gbe, igho gbone, so gbone odamẹ. Ima ni youth, ima problem nọ rivọ. Because how can somebody came from nowhere? Ọ da rẹ ma ne san, especially ma ne Uromi chi, enemy nọ sọ e. Ọ da runu jolo Uromi. Vote na. Awala lo Oshiomhole. Ọ da suspend all oje nọ sọ, ọ da mi. Oje nọ wọ́n sẹ ló jèrè rẹ. Hey. Igho kama da yẹ ni okọ, da yẹ ku obọ de kan. Ere vbe da loja. Odi nọ ku obọ de kan Oshiomhole from Uromi is an enemy to Uromi land. Ọnọ oju Uromi ma ki da ta ma yan. Any person nọ dobọ de buy Oshiomhole party APC is an enemy to Uromi. Iri a da ta sẹ. Iri ọ da yẹ sẹ na. It's an enemy. Mẹ vbọ wọ jọ sẹ no block bu, mẹ ne na rere. Either good or bad, Obaseki is there, is the governor of Edo State, he will remain the governor of Edo State. 4 plus 4. Only 4 years. Only 4 years ọmọ ti ba. Amen. Either devil. Amen. Amen. We rebuke devil in Jesus' name. Ma ne ye wana, ma ne ye tabo a campaign ana to make sure everything work out fine. Osanobua rẹ kpa aba. Mẹ akwe ni afa duro mi lẹ na, mẹ akwe afa duro mi na da biẹ mẹ lẹ na nya. To me. It's a proud. Because mẹ wa de kere, all the community ni, awa ta e. At all. Mẹ wa de kere, all the community. Obaseki lu ọ e. Uwẹ reflect wẹ ni, ata All of them lu ma. Oshiomhole rule Edo State for good 8 years. That 8 years, he nothing, he done nothing for Uromi. Na this only few roads ni this man na lu Uromi seka, it's a something. God bless you. Ọ imagine. Ovbi abọ rẹ, Osanobua rẹ kpa ẹ. Bezola, Bezola. Bezola. Osanobua rẹ kpa ẹ, erha ọmọ wa kina nọ Obaseki yan tama ghe nọ rriọ vbe nọ miẹn ishiẹn gbe. Erha ọmọ wa na nọ Obaseki yan ghe nọ rriọ vbe eni ikpia na ne mhọn khọ esi. Enu Uromi people na, ivbi Samobo. Let me mention their name. Oyekhin, Samobo, Adima, ọmọ na uchi biẹ. Ọkhuan Adima khe ọkhuan mẹ khin Uromi. Tama ghe yan ghe, ne wian wowo. Ne zo Obaseki obọ. Ebiukiki nẹ gbe. They are all darkness. Light has come. Yes, Obaseki nọ ga. 4 plus 4. Now, Obaseki take over. Yes. PDP has taken over Edo State. Correct. PDP sef, no be dem sell their matter before? If to say dem respect theirself, who be Oshiomhole? Oshiomhole ni kitchen. Abi. So, Oshiomhole, Obaseki, mẹn kpọnmwẹ rọ mẹ da na na. I pray for am, I pray for am. Obaseki da nu wede, ẹdẹ do ha mẹ da gbu wede. He say amen. Ebe rẹ plan against Oshiomhole, back to sender. Yes, ebo Oshiomhole rẹ plan, back to sender. Yes. Wẹ da sabọ bu mẹ re nya, wẹ ki mẹ ghe, wẹ ki unu unu tama mẹ ghe, ọnu Ghana oshi nọ, ẹdẹ akiwe, wẹ ki mẹ ghe, ọnu Ghana ọ mẹ mi. No. Yes. If you want to stand as a man, stand for Stand as a man. That is exactly Oshiomhole is a coward. Oshiomhole ma wẹ mọ otọ esan. Man. It's only a confused man that have no direction. Yes. Ọtavina tavina. Yes. It's a confused person. Nẹ yo nẹ re bha ghi mẹ bhi sọdọ aba. Nẹ yo nẹ re mẹ bhi sọdọ. Oshiomhole nẹ yo nẹ re. Ọmọ boy asabọ lu. At all. Because Oshiomhole is gone and is gone forever. It's gone forever. Oshiomhole is gone and is gone forever. There is nothing. Ojezua retire is a proud. Oshowo Water retire is a proud. And PDP has taken over Edo State. It's over. And that is final. It's over. Ọmẹrẹ ọ̀nà ra vbe gbota o. Ọmẹrẹ ọ̀nà ra vbe gbota, ọ̀nà ra vbe gbota o. Ọmẹrẹ ọra kọ. Empire. God bless you, my brother. How far? Empire. God bless you. Ọnegbe. Correct. You are you? Mẹ rhi live. Va bhi uwa na, mẹ rhi live. Va bhi uwa. So, wẹ da ghọe, ọmotọ Uromi, ọ e ta ọriọ, ọmotọ Esan. Bha ji ma mi egbe mhan shẹ noju. Ize-Iyamu is a gate man to Obaseki, say proud. We no confirm am, God don confirm am, and who God join is majority. Ọni Osanobua deba, ọ a chọ osẹ mudia mẹ, ọ a chọ osẹ rẹ mẹ, ọ a chọ osẹ ehi mẹ. Obaseki, osẹ mudia na nọ. Esan, bha ma de ta ọ. Ọ sẹ fẹkẹ dia na le yan na tọn. If you want to call me, call me. 080 538 977 08. That is my Glo number. Then 080, ọna wẹ a rẹ call vbe vbe Ghana yan, 623. A miẹn ọre sabọ gbọn yan gbọn, 080 623 00 660. Ọna wẹ a rẹ call vbe yan, ma da lẹ ebe sa rẹ wanre yẹ. 7 0 3 0 9 8. Ọnọ yọ ne sẹ fure, olamẹ a hian yan ewunu. Hello? Hello? Low that one wey take dey watch me, low am, low am, low am. Ẹmhẹ otọ Esan dẹ fure, ọnọ yọ ne Esan chọẹn, ọ da miẹn ebe Esan lu. Obaseki yọ ne Esan chọẹn. Ẹ dobọ yere Emmanuel Okoduwa. Emmanuel Nọrivbi. 7. Ide tẹ ẹmhẹ ma ẹ. Benjamin Antipati wẹ da lu. Any somebody wẹ mu nọ fi wa go net ni, wẹ dẹ vu nọ kua yan. 4. Emmanuel Okoduwa. 7 0. Oya nu wẹ da le ọhu lẹgbe because wẹ to tẹmata. Ẹmhẹ ẹ rivbi board. A dẹ gu ẹzọ nọ sẹ. Hello? Hello? Good evening, good morning, good afternoon. Hello. Ọnegbe. Hello. Ọnegbe. Ọnu wẹ rẹ ghe mẹ zọkọtọ. That one you are watching me, low am down. Your phone don cut. I no pick your call again o. If you want to call me, call me and let's discuss how Ishan go take better. Emmanuel Okoduwa, you are an anti-party. 0 7 0 3 0 9 8 1 4 7. Emmanuel Okoduwa, you are one. Hello? Hello, Joker boy. Ọnu wẹ rẹ ghe mẹ ni zọkọtọ, ọnu wẹ rẹ ghe mẹ. Ara. Ara, sir. Mẹ ebu ẹta, ọnu wẹ rẹ ghe mẹ ni zọkọtọ. Mẹ zọkọtọ. Ọnu wẹ rẹ ghe mẹ, ọnu wẹ rẹ ghe mẹ. Okọ ni mẹ rẹ ghe. Zọ ni kọtọ. Mẹ ebu ẹta yan. Hello? Hello? Mẹ ebu ẹta yan, wọ clear. Ọnegbe. Ọ clear ni? Ọ clear yan. Osanobua rẹ kpa. Wa wẹ Esan dẹ fure o. Esan must fure, ọnọ yọ ne Esan fure, otu anyun nọ kina vbọ. Mẹ a rhi wọ ni bo otu anyun nọ mẹ kina vbọ. Hello? Mẹ ebu ẹta. Wa ja fẹkẹ rẹ enẹ wan lu ọna miẹn ọ vbe sẹ Esan egbe. You understand? Ọni erọmọ ni ma na, so that ọ ma na vbe miẹn ọ rhie Esan ọ vbe rhie ni. Na vbe miẹn ni ma vbe ke a zo nẹ bu. Ire nọ. Ebu ẹki da tama mhan ye yan. Obaseki, ọ mọ bọọlu ye na da kpokpọ. Wẹ da ghọ ene ẹbho na saboteur nọ, ẹbho nọ ene ẹbho na ẹbho fure. Esan ma yọ nọ esan egbe, ne esan ẹmwẹ yọ ma be gui. Ma gu ẹzọ ne esan ẹmwẹ, ọ nọ yọ ne esan ẹmwẹ, ọ da miẹn ebe esan miẹn. Wẹ da ghọ nọ ria ni yan nọ kọli yan, area point 2 nọ. Ene ẹbho ni yan, eo ne esan ẹchọn. De wẹ contribute ebe esan rẹ ẹchọn yẹ. Okay, Emmanuel Koduwa, wẹ mẹ o mẹ sẹ ka ni ta ọyan. Why are you playing anti-party? Wẹ va ẹdẹ ni yan, wẹ da na wo gbe stadium, a da ghẹ television, wẹ de ba Obaseki decamp. But edu wẹ da rent uwa vbe ago 90. Wẹ vba serve ni APC somebody si wa re. APC ye mọ otọ vbọ nẹ ẹbho na. Chito na nene ka shẹ mọ wa, Osanobua ro wa ji mhan. Agbọn na bi Igbo a. Igbo vba khin vba che mọ wa vbe otọ esan. Mi ne esan rẹ mọ se. De vba mi ne esan rẹ mọ se. Ba rẹ tẹ ma ta mọ Osanobua nọ motọ nọ mokhun. 4 9 1 5. Hello? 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 Well, na so life dey be. Any ikpia ne ri esan na yan ne dọ mu ni somebody si PDP, bi APC, wi somebody. E wọta mẹ wan ye jima ye. A miẹn Obaseki wẹ wọ ye yan, re uwa ẹn fia, a re uwa ẹn gbọnọ fa kere fia ẹgbọkpẹn. Ukwọ mu ekhara vbọ, a mẹ arọ na mẹ jima na da ida. So that a mẹ arọ vbe ekhara, ma ki sa mu pocket ọvbọ. A miẹn wẹ iro bi Obaseki, wẹ vba nọ Osanobua. Ọnọ Jurhomi. Eni je ne ri vbe otọ esan gbegbe, oya khọn na yan ni vba khọn ẹn. A da gbọmọ nẹ ghene mẹ okpobọ arẹ se kha na. Edia da gbe oje ọkpa, eni a da gbe oje rre vbe. Ọria nọ ka tama mhan da tighe yan ghe oyi, ọ nọ ria ni khin. Ọ e ma ki da yẹrẹ khan yan. 9 0. Ọ a ghọn vba vba ka ẹhọ. 4 8 7. Hello, brother. Hello. Ọnọ egbe ori aba. Hello, sir. Ọria akọ, vba ya akọ ba e, ọ kia ring. Wẹ jọ nọ, jọ kpa da ta fo. Obi aba ọnọ egbe. Mẹ ebu ẹta. Oh God. Do you know what is worrying you people now? Ọria call phone ya wa kere ọria pick. Wẹ ghi miẹn gbe phone. No, no, ni gbo ta phone. So that ma wọ ebu ẹta. 4 9 1. Hello. Hello. Obi aba ọnọ egbe. I wanted to speak with Ambassador Jojo Kabwe. Yes, I'm with you. But why are you picking the call? I'm with you. I'm with you, my brother. I wanted to speak with Ambassador Jojo Kabwe. Amen. I'm with you. I'm with you. I'm with you. Ambassador Jojo Kabwe, ọyọ mẹ de ghe na, ọ pick call mẹ. Mẹ pick call na, mẹ pick call, mẹ ni ẹta ọ. Ovbi ẹ ni ẹta ọ na. Ọtẹmwata ni ẹta ọ. Ọyọ ni ẹta, abi ni ẹta, mẹ di da rọ ẹmẹ na. Wẹ ghọ eyan na, wẹ ghọ eyan na, life ma bi ẹko eyan zọnu wẹ rẹ ghe mẹ ke otọ. Mẹ ni ẹta ọ na. Ọyi, wẹ ni ẹta, abi wẹ ni ẹta, mẹ di da ghe, mẹ di wẹ ni ẹta na. Okobu, amẹ mẹ ni ẹta, hian che call mẹ kiri ọ. Hian mẹ riọ, mẹ wẹ mẹ ni ẹta, wẹ che mẹ wẹ mẹ ni ẹta. Oye gbe lọ mẹ. You are watching me. I'm the one you are talking to. I'm standing before you. I arrested with you right now. Wẹ mẹ ni ẹta ọ na, mẹ wẹ ni ẹta ọ. 7 0 3 0. Hello? Hello? Obia, aba ọnegbe. Hello? Wa mu ni Joker Boy na, Joker Boy for minister. Joker Boy ni ẹ ta ọyan na. Ọyi mẹ be, ma bi ẹko ghe gbe bhe yan na na. Mẹ ta ọyan na bhi platform na. Okay, egbe afuẹrẹ wẹ aba. Osanobua rẹ kpa ẹ. Contribute, ebu ẹ da sabọ ta bhe ẹmhọn esan. Manager. 0. Ọmọ mẹ rere. Mẹ ebu ẹ ta. Ara ọbio. Osanobua rẹ kpa ẹ. Obu ẹnẹ sọn wẹ miẹn, na Osanobua de kpa ẹ. God bless you too. Iwan mẹ họn na, ọdọ ọnemwi ma da bọ wo rẹ khan, the way Nicole da, da bọ kere kere, ara. Okay, obu, Osanobua rẹ kpa ẹ. Contribute na, ebu ẹ ọne sa rẹ ẹmhọn. Mi na yọ, mi na yọ, mẹ gbe mẹ ta ọ bha gbe ta ghe, mẹ sẹ ka yo Osanobua bu, vbọ ẹsọ nu wẹ miẹn. And ma ni bho khe san, ma ni bho huro mi, ma mama appreciate yẹ, vbọ ẹsọ nu wẹ miẹn. Idayọ, wẹ a gbe ma jo fẹ muẹ, so wo fẹ wo continue be tu ẹrẹ nọ nẹ so, idayọ, 4 plus 4, ọnọ Obaseki, ọdẹ gba. Amen. Tọ wa gba. Mẹ ebu ẹ ta ba. Ẹbho kọ bun gbe bhọ. Mẹ ebu ẹ ta. We lost that call. We lost that call. Oh, yeah, calling now. Na Germany boy. Hello? Hello? Edo State, egbe na fuọre. Amen. Ghe ma ni bho khe san, ma ni bho khe Nigeria, ma bi khọn ẹsotọ. Amen. Ẹmhọn ma dọ ta, ẹmhọn esan ma ta. Esan bhọ ebe ho ne bhọ ye chọn ẹghe, abi oya da wọle rẹ khan uchi biẹdo. So, 4 plus 4, ọdẹ gba mi. So, ma ẹro bọ bha bhi keke, James mẹ da call. So, ma ẹro bọ wẹ bhi keke. Mẹ, o mi ola ya mẹ si, maybe wẹ a ka họ wẹ bhi keke. Mẹ ebu ẹ ta. Hello? Mẹ ebu ẹ ta, I'm hearing you. Mẹ ebu ẹ ta. Oh God. Mẹ ebu ẹ ta, obia bọria. Esan, abi da ni esan bha chọn ẹ, ọde ma rere a tobọ gbe, rẹ a khuẹn na. Mẹ ebu ẹ ta. Call. Let me call you. Let me call you. You like 500,000 for me from Lagos. You can be the media. Let me marry you now. 4 9 1 5 2 1 4 3. Hello? Hello, ara. Ọnegbe. Obia. Ara. Ọnegbe. Ọwọ fure. Correct. Wẹ ni contribute about ebe sa rẹ mẹ yẹ. Ara. Mẹ ọ mẹ sẹ ka iwẹ wẹ obu ẹwọ gari ẹsọn ni wẹ ni. Osanobua rẹ kpa ẹ. Eti ẹbọ mẹ ta rẹ, ọni ìlànà nígbò nínú ọyẹ ìlànà ní ẹsọn náà ní ìgbé ayọ ìgbé ayọ náà bá. Ọni di lawyer. Ọdún ìlú ló kọ ó kọ sí àpẹẹrẹ ẹgbẹ́ ká ọmọ ẹsẹ̀ náà wọ̀ tẹ̀dá bí náà tẹ̀dá fún gbogbo ẹ̀dá gbogbo ẹ̀dá. Mẹ ebu ẹ ta. Ìnáwó rẹ̀ tẹ̀sí. Ebi ìṣirò Urhobo ma wa lẹ nọ, erhan nọ mu igho, ovbi ọre, eya kidnap ẹre vbe Urhobo, ẹ da kẹlẹ ke do rẹ ta. Wẹ wo na dẹ kho na nọ mu igho fi ọ yọ khin. A nẹ igho na ọgha rre egbe nẹ ko, ọ nẹ zọ vbe afẹko, a ti ke rhie dagba re. Inu erhan nọ mu igho na tọ election, eya kidnap ẹre vbe Urhobo. Ẹghẹ nọ rẹ na vbe local government chairman, ẹghẹ nọ rẹ rẹ si vbọ rre. Orhan nọ mu igho on level. Orhan nọ mu igho da deba Oshiomhole Agbi, ọnọ Ojurhomi. Agbọn na bọ orhan nọ mu igho a. Eya kidnap ẹre vbe Urhobo, ebe ma wa lẹ rriọ, ovbi ọre la fi yaga. Mẹ e buẹ ta. Abi ọba mu etọ vbe ma ti ni picture ba gba re. E ma ra lu ye yan, e buẹ ya sẹ ka lu yan, be sa rẹ mẹ ye. Ibo ni a wẹ yi. Ẹmhọn ne ẹvbo ne sa chọn ẹ wẹ ye. Abi ne sa chọn ẹ, ọ ni a wẹ ye. Ọ ma ye yan nọ Obaseki rẹ wi, nọ Obaseki a ki finish, ọ ki mu ne esan. Ọ ki mu ne esan. Obo aba. Ọ ki mu ne esan. Obo aba. Ọba ma kere esan. Obo aba. Obo aba. Wẹ wọ zẹ orhan nọ mu igho bọ, orhan nọ miẹn esan ke nọ. Ọmọ da ka miẹn esan, esan da wọ miẹn yu ọvbọ. Because ọ guan emwi ese, ebi Samobo, bi Adima. Mẹ a suele ma ẹ. Samobo bi Adima. Adima, ọ di Okoje, ọ di Okoje. Samobo, de okpẹkpẹ yẹ rhi vbọ yan, nọ run anti-party, Emmanuel Okoduwa. Emmanuel Okoduwa. O yere vbe khin, a dẹ gbọ na be sẹ ọnẹ ẹvbo na rre. Ọ nọ yọ ne sa chọn, ọ da da ghe be sa lu. Ọ di vba kẹ change yan, ọ di ki loyal. Ọ di oje Mercy Johnson, ọghọghọ, okhuo mwẹ rẹ zẹ mẹ ghọghọ. Okhuo rẹ kpa ọkpia. Mercy Johnson, ọ rẹ kpa ọ di. Okhuo mwẹ Georgina, ọ rẹ kpa mwẹ. A di guọnọ zọ. Ọ di vba take time. Ọ vba ho ne sa chọn ẹ, ọ ki deba ẹvbo ne ho ne ẹvbo ne Urhomi chọn ẹ. Ẹvbo ne ho ne Urhomi mwẹ. Agbọn na bere vbe a. Mẹ a yu ọvbọ mẹ vba short. So far otọ esan fore. Ọ di Okoje. Samobo, Adima, Emmanuel Okoduwa, don't play anti-party. I want to let you know, ẹmhọn Adima, ọ da sẹ ọnọ mu ukpọn vbe government, vbe girls school. Adima was opportune to get power, injustice. Adima wa sẹ nọ rẹ miẹn ọna ho ni. Samobo, wẹ du Urhomi emwi mu, o yi wẹ khin. Wẹ du Yakubu emwi mu, wẹ a sẹ wẹ ra ta vbọ nẹ ẹvbo na. 805. Adima, ọbhọ Oduma, wẹ ye Oduma, okhuẹn wẹ khin ọ uzo. Wẹ vba sẹ, Oduma 1, wẹ vba sẹ. Wẹ ye orhan nọ mu igho, orhan nọ mu block wẹ khin. Ẹdẹ ne uwẹ dobọ deba ọrriọ agbọn ne Jesan, ẹdẹ ne uwẹ gbe emwa rre vbe agbọn na bọ vba, vba ne guan emwi esi vbe otọ esan, vba dọn rẹ miẹn mwẹ vba. Ẹlo mwẹ vba sẹ vbọ, eja da rria sọrriọ. Mẹ rri vbọ ni bo. Vba watch na, Osagie na gate man, a vba ma rẹn bi oje, iyan ma rẹn bi igbọn. Igbọn, ọ Osagie zẹ ya mu khin. Vba watch ni film. Vba yọn. 7 2 1 1. Hello? Hello? Yeah, low that. Hello? Low that one you take dey watch me. Low that one. Let me speak with Majoki. Na Joki dey talk. Low that one when you take dey watch me. Low that one. Oh, okay, okay. I've reduced it now. I hear you. Ara sister. Mẹ nọ Mercy Adaghe. Oh, Adaghe no. Ara sister. Obulu, obulu. Obulu wi na nu wẹ. Okay, sister, sister. Gui o mẹ, mama sabọ desa wi riọ, but ebi mẹ oni mẹ ta. Eni Obaseki lu nian, ọ le ma mudia na o. Obu, sister. Ramude, yes, ramude, the way we are looking for how Esan land will develop. Yes. And so that Obaseki ọ gha lu otọ nẹ fo, ọ rhie Esan, ọ ki na wọ. Ọni ma tae. Yes, Obaseki gha lu otọ nẹ fo, ọ rhie Esan, ọ le ma guanọ. Iriọ nọ. Vbe ẹbude, ọ wa kẹkẹ, ma ki a rhie otọ Ẹdo, ekhẹ Benin, e lu ọsi na. Ekhẹ Afẹma, e lu ọsi na. Ekhẹ Esan, bi ma ki lu ye. E ma ki ma ta nia. Ẹhẹn, ebi ma ta nia, wẹ a lẹghe, wẹ oni otọ Esan, amẹ, u ki rhie obọ deba Obaseki. Yes. Because agbọn ne wẹ, ma wo da de, ebọ lu wẹ Ẹdo. Okay. Ẹ yi school nia, agbọn sabọ yi school. Ẹ yi ekẹki, efẹkẹ do. Yes. Ma fẹkẹ ni changes khere khere. Ayẹ mi agbero, ayẹ mi ni Tony Kabaka, Tony Noji. Wo wo, u ki si ma ta mi ene bu wa. Ọjọ si, dana wẹ gbe wẹ, mẹ sabọ, ene Esan bi, mẹ, ebi mẹ, mẹ rẹ. Wẹ wọ ze sa nia, i ya ze sa sẹ. Very good. It is very good. Peter Mene Ruwa. Ne deba support Obaseki. Ma ne we be ma support Obaseki. Ma de tame. 4 plus 4. Tọgba. 4 plus 4. Tọgba. Tọgba, ebo ede. Ebo ede. Iwina nọ Obaseki mu ẹ, ọ lu ẹ fo. Iriọ nọ. Wọ́n gi ma gi ọlẹ lu ọlẹ fo. So that otọ Ẹdo rẹ wẹ, e ki a mẹ. Amen, sister. Sister, sister, mẹ tota kpama, kaọ, eko wẹ ye yan, kaọ fo, kaọ. Kaọ, kaọ na. Kaọ fo, sister, kaọ fo, sister. Sister, kaọ fo. Sister, kaọ fo. 2023. Esan agenda. Esan agenda. Ma re vbe ni campaign ọvbọ, mẹ a sẹ ya rri vbe agbọn ẹghẹ ni. Ọ e ma ye. Amen. Thank you, sister. Sister, kaọ fo, mẹ nọ water. Hello? Sister. Okay, obu. Wẹ ye try. Wẹ da ghọ e, ọnọ okhuo na yan. Esan khọn na. Ene Esan gbigbe na yan ne ria ọse Esan, e da che miẹn ebe Esan miẹn, itọn e da dẹ. Ma ki a mu rẹ sisi Obaseki, vba yọ ọmọ result. Bọkija yẹ yan. Obaseki nọ yi IU, University of Ibadan. Oshiomhole, school ni a wẹ yo. Osagie Ezeyamu, where is your certificate? You will be a gate man in Osadebe Avenue. You are not born to rule because your boss tell us say you be thief. Your boss tell us say you pour acid for person body. Your boss tell us say you thief 700 million for Nigeria Brewery. All you dey boss no so be time. 5. Your boss say na you dey blow bomb for the whole Benin. Your boss don confess. No? Hello, wo wo brother, mẹ wa họn ebu ẹ ka ta. Mẹ yo Osanobua rẹ kpa ẹ, ọni mẹ riọ. Idayo ghe yan Obaseki bi Osagie Ezeyamu nọ bu irasi di ọria vbe egbe. Ọni a wẹ hu ẹmwẹ ọnrẹn nẹ, sister. Ah, ah, Obaseki nọ na. Okay. Abasi Ize-Iyamu eje ya nia. At all. Ize-Iyamu, ẹyi ọle Oshiomhole wẹ ma ghe oyi nọ. Oyi, oyi, oyi ọkhin. Irọ tama. Oshiomhole wẹ ma ghe oyi nọ. Ize-Iyamu ye wẹ ghe Oshiomhole. Oyi nọ. Eze ma ki a vote ni ẹwo ne de abiri. A da sabọ luọ, awa, awa. Awa o. Awa. Awa. Minus am, minus am, ma ewa mi esi. At all. Ma ewa mi esi. Ma ewa mi esi. Ẹhẹn. Mẹ nia, Urohi mẹ da vae, Urohi. Oh. Western West, ọle mẹ da vae. Yes. Mẹ da gi ugede ne rue ni, emẹ. But Obaseki nia, ọ wa do tua nonsense. At least, ọ ki de nu gede ni ma, ọ ki do. Sister, ọ di luọ, ẹ wọrẹ, ọ di luọ wọn. Vbe ra, Urohi ọnọ okhuo ni na va yan. Ọ yọ ghe Esan wa ivbi esi. Osanobua eje ivbi esi nọ bu Esan va de. 5, 6, 7, 7. Hello? God bless you. Hello? Hello? Ediọn wẹ da fẹ ghe na. We are hearing you. Ọ ma ne ta o. Be like say that your call cut, cut am again and start am. 4 plus 4 ma ye. 4, 9, 1, 5, 2. Hello. Hello, Yaba, greet you. Yaba ra. Ọwọ fure. Zọnu wẹrẹ ghe mẹ ni kọtọ khere. Well, okay, okay, okay. So that mẹ a ebu ẹta. Wẹ họn mi, abi? Mẹ ebu ẹta yan. Otọ re, even way back, ẹghẹ ma rre Nigeria, ma rẹn ebe nẹ ẹvbo na rre Nigeria, you understand? Yes, yes. Ẹ je anybody not discourage at all. Ma rẹn ni rẹ riọtọ riọkhuan, evba, enẹ ẹvbo ni, si vbọ nẹ ẹvbo ni, you understand? Ọ ria ne Osondu Abuja na, Osondu Abuja na, you understand? Otọ re ma mọ da fighting, fighting nọ nẹ ẹvbo ni a mwẹ, and nọ nẹ ẹvbo ni ri mwẹ. A miẹn iyọ ghe yan ghe conscience, conscience nọ sẹ, emwẹ dọ rhe fiọ, a dọ rhe fiọ vbọ. Evba, enẹ ẹvbo ni, evba mwẹ sẹ ẹvbo lo ya. You understand? Ọ ye ye egbe nọ sẹ yọ wẹ fighting na. Ọ ni je rere jan mẹ, ọ ye wẹ fighting na. Nọ rere jan sabọ de okay, ọ ye wẹ fighting na. Many people evba mwẹ ni. You understand, my brother? Wẹ rẹ eri wẹ lu, Osondu brother ha wo sai. Ọ yọ rẹ ada ha wo sai. You understand? Wẹ mẹ ta yan, my brother. Mẹ ebu ẹta, mẹ ebu ẹta, ovbi abọ rẹ. I dey hear you. My secretary dey with you. Wẹ wa ta, ma ebu ẹta. Yes. 2006 abi 2007. Ẹghẹ ma bi ẹrẹ amẹ problem wẹ kẹ get school before mẹ kue travel na bi Europe that time. Ẹghẹ ma bi ẹrẹ amẹ problem, ma bi ẹghẹ amẹ little problem. Mẹ lẹ ẹvbo ni keke ta ni wa mẹ a reason, mẹ a reason, but the next day, wẹ fẹ Soprano, wẹ fẹ yẹ ba, wẹ na apologize to me, wẹ na fẹ yẹ dey by very Soprano. I will never forget that. Forget that. Wa ma ta mẹ nẹ. Iri arẹ ni oyi si ọna gbọn. You understand? Osanobua rẹ kpa ẹ. Ẹwẹ so egua ni vbe si. Atọ. Bu ẹrẹ ẹlẹ nọ, ida bu ẹrẹ akọ ki wẹ ghe yan nọ, wẹ fi unu de nọ. Ẹrẹ unu ebe nẹ ẹvbo na ta. Oya ba mi da ka kẹ, ẹghẹ mẹ bha sẹrẹ wanre, mẹ bha luọ, mẹ ki dọ my phone, mẹ a da luọ. Egbọ ma rre, egbọ ma fiọ ga keke. Ẹ ma ta mẹ ki da vbọ 30 mẹ kue yo. Iri vbo khẹ bha hoghe, ki gbo wanre ye ki da bha hoghe. Oghe yọ sẹ mẹ. Egi mẹ shan ki sire ne egi mẹ da va de. So ofẹn ye mu mẹ. Yes. Ara fọ tẹghe mẹ ru ko fẹ bha ka mu mẹ. Mẹ a sẹ ria sọ ria ghe, ne vbọ a ria mẹ, ọ Osanobua je vbe. Ọ he wẹ ye je vbe, wẹ nọ ne mẹ ta ọyan. No problem. Ẹ worry, ọ di fure. But e ma da lu yẹ, bha ji ma ne erọnvwọn, nọ rriọ vbe ẹmiẹn mwa ishiẹn egbe. Auchi da sabọ miẹn esan ishiẹn egbe. A rẹ miẹn Chito na nẹni, ọshẹmwa ne oju dẹ, a ba si vbọ rre, ọmọ ki gbe owan rre. A nẹni si ovan ni ma ye na yan. Oshiomhole bha sabọ nọ rẹ do a tẹ ika vbe ukpagọ. Ọ ye ẹmwẹ ria, ebi irẹn zẹ egbe nọ. But ma da sabọ zẹ sabọ ne san ria. Obaseki, she rule Edo State fo. Edo rule. Yes. Ọse Esan kpo, ọse Esan bhe gbe. Ovbi aba, ma yọ Uromi, ma yọ Ekpoma, ma yọ Iguẹbẹ. Ọnọ Oselobua yọ, nọ ne Esan rere, ọ da rere, ma mọ ne ma zẹ fia bhi otọ Esan, Esan rere ọse mhan nọ. Ma mọ ne ma Ọnọ Oselobua ki rere nọ, Obaseki ki tobọ tama mhan, Obaseki ọ rie esi nọ, Obaseki ọ rie ẹruẹ. Oshiomhole ọ rie ẹruẹ nọ. During the time of Ali, during the time of Ali, E da gbalia, Ali nọ miẹn ogue. Ọ ria ono, ọ ria lo emhin va de otọ Esan, Esan ki ya ria, Esan okhọn ni ma wọn yan. Egbe ta wẹ so de ri bhi otọ Esan. Ma tobọ ma problem nọ sẹ gbe. Ma problem nọ sẹ mhan. Ẹdo, Ẹdo wọn sẹ bhi otọ Esan, ọ ya bhi olobo wa ye gha, a sẹ bhi olobo ba mẹ yo ovbi aba. A miẹn ọtẹn mẹ bhe olobo, a miẹn ọgbọ, ọ ye ovbi aba miẹn bhi olobo. Bi ma bhọ ki sha ye yan bhi otọ Esan na da miẹn ghe, eba va di sẹ mhan, ikpete Esan so ki a ria otọ Esan. Eke ọnọ Esan chọn, Obaseki yọ a yo fo yan. Oh God. Adimani joke, adimani mi bale, wẹ ki da dictate ne Esan. Samobo ni teacher. Ọ di nọ ne bhi olobo va, ọ di okoje nọ mẹ 1 naira. Atashe, asisẹ nọ. Ne o nọ ria chọn, o ne ria otọ Esan. Ọnọ yọ ne otọ Esan chọn, eba nọ ne otọ Esan va, chele ọ ki mu ẹkẹ. Ọ ki chi Momogun, Momogun a hanmhan ibiẹ. No problem. A live video, we are still in live video. Later, me dey call you matter. Okay, iyan ọ ria call mẹ. Iyan ọ ria call mẹ. Obo aba. No wahala. Edu abe, you come tell them about government now. How they will take respect Obaseki. Okay. You are the secretary of the house now. Tell them, say they must support to respect Obaseki. Who fit tell me so my? Ibhokhe sẹ jọ rẹ a ye, bha ka ẹhọ. Obaseki, Osanobua jọ rre nọ dọ rẹ kpa Esan. Ẹrin bhe Esan. Ebọghọn nọ rẹ a rẹ yọ ekhin, ẹrin bhe Esan da ka. Na rẹ miẹn gbe ebe bha mhan ọsẹ. So, wẹ a gba okotọ yan, Oshiomhole yọ ghe ọba ọre baba. Ọ da dọ fọji, ọ da wẹ ghe Obaseki ye mwẹ result. At the end, ọ da dọ kere ghe jọ ekhua Obaseki, ukhu nọ ekhua Obaseki a wọ che rọ zọ ẹ. So, a kpokpo kha fia otọ nọ biẹ ma. Oshiomhole be jọ ki kere ghe ekhua Obaseki ọ bha kọ re, ọ ki re gbe ọ bhe gbe. Ọ bha re ọni bha sẹ, ibhokhe Esan, mi ma bhe ibhokhe Esan, ma na ye deba ẹ. So, a gele, a gba dan na robọ mu ni miẹn. Oshiomhole yan obọ bha ẹ. Ma ni via ba wa sọ de bọ eliki nọ ya ne kọn. Baba gbe gbere. Wa gede gbere ọnọ Esan na da ta na, ena wa la ke Esan rẹ kọ bha. Bha e ghe ọnọ Esan, ọ da si da chọn, ọni mẹ vẹ lo. Oshiomhole ni nọ rivbi nọ ru ne lu ọse fo. Ọse mhan ma wa sẹ ru, baba itu, bi ba ni tu ene, bi ba itu ise, bi ba wa ku ọrẹ si Esan nu. Wẹ ja da tu ada bhe Esan bha iyo. Esan, bha da sa biọn bhe Esan, bha ze, bha re gbe ọ bhe gbe. De ọnọ museum pia mhan bha de ba ẹ mọ mọ. Because ebi bha rẹ ru yẹ nya, ọ ebi bha rẹ da dọ kpe, ebi bha rẹ ru yẹ, ebe sunu, ọ ki sunu fo, Obaseki, ọ ruli fo. A ki just ta nẹ mọ. Oshiomhole nọ gbe gbọ, nọ kere bọ re. So esan, okhesan bha ku obọ gbe na rẹ ẹmhọn esan. Okpẹlẹ nọ va nọ deba ẹmhọn esan. Wẹlẹ beze ma ra tẹ ma tama bha. Aghọ ka, aghọ ka ho. 3. Ọnọ yọ sẹ ne sa chọ, oya nọ da yọ vbọ. 7, 7, 9, 3. Hello? Ambassador Joker Boy. God bless you, my brother. Ọnegbe. Good afternoon. Good afternoon. Ọwọ fure. Obi abọrẹ, ara. So, esa wẹ so mi, mẹ wọ kẹ. Esa wẹ khin. Mẹ yẹ esa mẹ wọ khin abi. Esa oye. Esa oye. Esa oye. Oye. Ama wẹ da ta. Ebe sa rẹ chọn ye ma ta yan. Europe nọ. Europe mẹ ra wọ khe, Europe mẹ ra vbe na Europe. Okay. Yes. So, ena wẹ sunu ni ebi samọ bo ni. Emmanuel Koduwa yẹ ribọ nu, Emmanuel Koduwa is party party. Emmanuel Koduwa from Ward 8. He's a stupid man. Ma de khuọfia. Yes. Well, well. Ẹzọ kpagui, oyi nọ. Ẹzọ tọ kpagui. Bros o. Bros, bros o. Mẹ rẹ mẹ ba da ye ba election seat amọ bo ye. Na rẹ mọ ni seat ni rẹ mọ fi ọbọ. Yes. Mẹ sẹ ro wa gbe nọ rẹ chokọ mu ro mi. Yes. Na rẹ mọ fi ọ, he's a betrayer man. It's a betrayer. Then only baba. Ọsẹ nọ, ọgọ ẹ na, ẹ go if you need to talk on motor with Jani. Ma de khune re bhe kua. E de si uro mi re. They be Lucifer, they be Lucifer. A da gbọ no je no sẹmẹ, Aslem Okoje. Ere bhe da deba, e da deba nọ, ọnọ runu jo je mẹ. U da gbudu runu jo no je. Emwi ne sẹ re bhe di ria. Ẹdẹ nu wẹ runu ji ọba. Ọba nọ yan otọ sẹ vbe ebo. Oje. Oje, ora nọ mi go, ora nọ mi go nọ ne ovbi ka kidnap Uromi nọ ka gbo ne wa Uromi ne ka gbo. Wẹ wọ zẹ ora nọ mi go bọ. Ora nọ mi go is still a kidnapper sef. Wẹ wọ zẹ ora nọ, aya achọ ora nọ mi ẹsọn. Achọ ora nọ mi ẹsọn. Ora nọ mi, really, ora, yes, really, really, ora nọ mi ẹsọn. Abi the one make person go dey reduce city. No worry, no worry, you don try. Na Obaseki na him dey go. 4 plus 4. Na him dey go. 4 plus 4. Ọwọ gba. 4 plus 4. Ọgba. Ọdọ rẹ yọ ghe yan 4 plus 4 5. Ọ da mi ọsẹ mua. Mẹ a yu ọmọ ni struggle na. At all. Mẹ a yu ọmọ ni struggle na, mẹ bha short. At all, I Isẹ. Ire ọnọ. Baba, we da ju bros. We da gbe ẹbọ. Ẹ wa rẹ ju bros. Ẹ wa rẹ ju ni ẹ ni gbera. Ẹ gbogbo bẹ jẹ awẹ ye a. Ọ mẹ ri. Ọ mẹ ri ọ. But a ki jọ Obaseki da gbolu ọsọ efo, nọ mu ne esa. Ẹmọ esa mẹ khẹ ba yan o. Esa gbigbe bha wan wo wo o. Idedigua emwi bha rre bhe o. Adedigua emwi sẹ bha je sa da wanre o. Mẹ a wẹ governor after 2023, mẹ bha short o. Mẹ o mẹ mi governor vbe otọ esa, mẹ sabọ dọ sobọ vbe odẹ, nọ face village mẹ. Nọ gbogba guys. Awa lo Oshomole. Oshomole, you dey craze. The day you challenge my king, you are a bastard. You are a bastard, really. It's a very foolish fucking bastard, man. I believe your empire, no be lie. Okay, no shake it. Cut am, another person call. Ọra vbe call here, another vbe gbonu ta o. For where I believe you. Thank you very much what you are doing. God bless you. God bless you. God bless you too. For the truth. God bless you too. Wisdom always a wisdom man. It's all right. Cut am, make another person call. Me don answer. Ọra vbe call wẹ wo. Okay, okay. Hello? Vbokhesan, oya khọna, oya khọna, vbokhesan. Vbokhesan mẹ ghe oya khọna, oya khọna, vbokhesan. Ọnọ runu jọ Obaseki, runu jọ Osenobua. Hello? Ambassador, sir. Good morning, my brother. Good evening, good morning, good everything. So far, good day. Na so Obasanjo tell us. Basi Ayo Foundation. Oh, Basi, my brother. Ara, ara. I want to hear your contribution now. Igbo fesa, aye ghe na rẹ kẹ ẹmhọn PDP, APC or AC. At all. Ọle ọria deba. Ọna da tie Obaseki, Obaseki, Obaseki na. At least, ọna rẹ akisẹ bobe na tẹ dọn nọ da miẹn. Nọ da dọn. Wẹ a ria ye APC, wẹ a ria, wẹ a yere ghe. Iriọ ya nọ. Goodluck Jonathan first term, election. Even mẹ yere most people, party member. Yes. Yere forget the statement. Now the party dey bow down. Ọ re ba ma le. The person involved or in matter, the party dey, or your matter. Yes. But officer, party, party, or your matter. Ọ party matter le. Or the or matter. Party ada le. So I have seen it. God bless you. He's the father of all. God bless you. Ọba yọ ye san. Obaseki ba yọ ye san. Ọba yọ afẹmare. Ẹhẹn. So, aja wọ kọ ọgbe na. Are sentiment be greediness. Yes, we follow am. Ọba We no need that money. I lock home. We are any party wo go ebe mẹ, or eto bọ ṣe bọ. Yes. That we dey, except maybe that don advertise it, that is TV or advertise on radio. I got guy. Advertise guy, but guy wọ ghan ni zẹ. Okay. So we are going. But officer man lenge or you party, party the barrier. After they keep going, me 5,001. This time of this corona. Wa bele ki wo spend. Yes, yes. I want to let you know now. Eki wo spend the Basilan invitation. Igho nu wẹ re ji Meseka. Meseka dọ rẹ gha emwi. Wẹ ni government o. Mẹ o mẹ tata kpa ma yan lati ghe aye a da ye ẹre. Ọnọ lu emwi esi ne otọ esan, esan da fi ọre hua. You brought knowledge that I cannot call out the money because Osanobua ye wa lu esa ẹgbẹ okan. Mẹ lẹ ki igho wẹ re re, ni mẹ dọ rẹ dẹ ne emwi ji osọsi wẹ. Ji ẹvbo ne emwi ebale. Igho wẹ be mọ gbe. You ask money too much. You does not ask money too much because you mean well for your community. You want your community to grow. And know that you are down too rich, you are down too poor. But you do what God said, go and yield and multiply. So your multiply and yielding will never capsize in Jesus' name. Ọnọ yọ rẹ ado Osanobua yọ a. Okay, where we go meeting now? You are working with anything about APC, PDP, you know the party. Likewise, your own boy now when they work for you. I'm working with you. I'm a member of your foundation. You are the one that even told me to go and raise a foundation. Very well. I'm a member of your foundation. If you send me to anywhere, if I disappoint you, there you will hate me. But since you send me to anywhere, have I ever disappoint you? Never. No. Do you know why I'm doing that? Because tomorrow will be bright. Because you mean well for the less privileged. That is what Obaseki is fighting for. Yeah. That is why we are fighting with Obaseki. Yes. That is why we must conquer the pharaohs. You see, that is the truth. Well, Obaseki Natania, Obaseki. You don't know him for the one. You don't even communicate with him. With the little we have seen, with the little I have seen, mẹ da kere at least, or if I go, man, enam. Ọlọrẹ adeba. Yes. A ya tẹ bọ APC, ọna CP, at all. Party. Human being, human being. Ma miẹn ebe nẹ, a ke do ba. Correct. So, ọ yẹ vbe party, a yẹ ba. We are not talking about party. That's what my brother said. Who is working with God is majority. Which is about Obaseki right now, everywhere. MTN. Better line. Oh, yeah, but if Obaseki no work, Laundry Foundation, excuse me. If Obaseki no good, your brother go challenge am? Yes or no? Never. If Obaseki bad, your brother go challenge am? No, no. So Obaseki supposed to go and be gooding, because he's a gooder. He's a star. He's a good man. Obaseki as e dey now, eh? Do anything. Wetin do the thing how to deliver, eh? How to deliver? How to go Saturday Avenue again? So don't worry, eh? Barcelona, we will talk later. Person dey call. May I still listen to this man? All right. 4 plus 4, talk ba. Aya, come talk to them now. Come now. Come dey talk to them. Talk to them now. Tell them much about Obaseki. Go tell them much about Obaseki. Now, Obaseki now, na good man. So Obaseki is eran nọ bha, nọ rre a ni obọ. Fire wey dey hot. Eran nọ bha, nọ rre a ni obọ. Fire wey dey hot. Wẹ, ọ nọ rẹ ọsọ, nọ rẹ ọsẹ gbọ, nọ rẹ ọsọ ria. Ọ ni a chọ. Oshiomhole, ọ ya ye da miẹn godfather. Ọ da ye, ọ do wẹ ki, ọ ki la, ọ ki suọ, ọ da ye ho nọ rre obọ kpa koko emwi rere nọ koko vbe ẹkpa. Elephant. So, ọ bha rẹn ghe esan. Esan ya nọ rre eva dọ rọ gi vbe esan, ọ ki miẹn egbe ọsẹn. But I wonder, ebe, anyway, mẹ ma mama blame vbe social because party e chọ e. But for me, mẹ, I don't follow party. Mẹ ri party, mẹ ri APC, mẹ ri PDP. Ọ nọ mẹ. Ọ mẹ ma rre obọ. Since Obaseki, the shadow ukpa nọ sọ nọ bha yan, ọ bha settle ọria, ọnukpa sẹ avbe nọ sẹ, at least, ọnukpa akhuẹ abọ na nọ gbo nọ rẹ rọ ru ghe. Ọ gbo tuẹ ọria, iyan da yẹrẹ khuẹ abọ, ukpa wẹrẹ ru ukpa nọ sẹ na, ọ tuẹ vbọ a, ọ iyan ma kota, ira rẹ ru emwi. So, ọ yi, ọ nọ kpẹ na yan rhunmwuda ghe, Obaseki vbọ lu yan, na da bọ a. Bọ elu. Rhunmwuda ghe, i Tony Kabaka no yi, a dọ mu ne rre vbe ahu, e dọ a, igho nọ si, igho nọ suppose na rẹ vbe Edo State, igho khuan vbe ẹkpa. Eh? Agbero. Agbero for that matter. Eh? Obaseki is not an illiterate. Illiterate kpa use, or kpa use illiterate rẹ wẹna. Is not an illiterate because Obaseki da sabọ ri Agbero wẹna. Igho area ne bha rẹ balu, ne bha yi school, ne bha rẹ ne da yẹn rẹ gbẹnrin. E ki va, e ki dọ igho nọ suppose na rẹ awẹna vbe Edo State a khuan vbe ẹkpa. It's against corruption. Ọni e da, ọni e gbọ ba yan Oshiomhole. U da mu ni Agbero, u da mu ni ọga Agbero, wẹ da ne a gha igho Ẹdo. Obaseki ke ọ he ye yan, ọ rre vbe vanvan mọ. Tọgba. Late athlete Chief Tony Anenih, ọ ta ghe, ọ nọ yọ ghe uki nọ Osanobua ma, ọ ba nọ sẹ ọ hẹ okhun a dọ change ọ, nọ a ba be jọ ho nọ rẹ a ba. Whether devil like it or not, whether APC o, or no APC or PDP, any other person o, whether they like it or not, Obaseki is already there. There is nothing there actually, because he is there. Ọmọ na hu mọ, he hold the power. Oshiomhole ta ma ghe, ọ na hu ne, o du igwa, a mẹ ba ru ọ ye. So, there is no reason how they are. The best thing, if you cannot beat them, you join them. My brother, bha de ba, bha ba dọ robọ ikeke, bha rẹ khọn, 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 sa khọn, bha ye ẹmwẹ ji bha sian, emwi yẹri bha bha tie ru. A gboja mu oje, oje yan ẹvbo, a gbọba nẹ do, a ghunmwu Osanobua, a ghunmwu Osanobua, oju ọkpa ghunmwu. Ọ rẹ rhunmwuda Obaseki, Bha wẹ Ozobọ, election has already done itself. This place we are going that day, PDP has no aspirant. APC has no aspirant. AD has no aspirant. The aspirant is with God. 3, 9. 'Cause God own the aspirant. 5. And the aspirant that God sent to the earth is Nọghọ Ase Obaseki. 3, 9, 7. Hello? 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 PDP has no aspirant. APC has no aspirant. ACN has no aspirant. AAC has no aspirant. APGA has no aspirant. But the aspirant that God created is not by party, it's by humans who love good things, which is Nọghọ Ase. 4. Forget say una dey talk say Obaseki don go to PDP. 9. Obaseki dey the whole party, na him carry one, na him carry last. 1. He no go carry half for this election. I dey tell una my mind, make una no worry na. That day, there will no be APC in the field. Anywhere you go na MTN, Obaseki na MTN, na Glo. Him name dey reign, 'cause God love him, 'cause he's a good man. 1, 9. Hello? Hello, Joker Boy, ara, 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 obi aba. Ọ Joker Boy ra? Wẹ ne ta na, mẹ wẹ ne ta, mẹ ri, mẹ wẹ ghe mẹ na. Mẹ ghe, mẹ ghe, mẹ ghe. Wẹ sọ, ọ da bọ ni mi na, but I need only service. Network. Mẹ ọ ghe ya mẹta mẹ obulobulu vbe buẹlo. Oselobua rẹ kpa. Ma rẹ vbe fiọn de ta gbigbe, ma mudia nẹ. Isẹ. Isẹ. Police, police brutality. Number one, number one, Obaseki, ọre iṣọ rẹ wuna ne ja na yan. Ejọ wuna sẹ na, iṣọ Obaseki rẹ wuna ne da ni. Ene wo na wa jọra wuna. Oh. And number two, Oselobua, ọ ejọ Obaseki, ọ ejọ Obaseki re. Oselobua nọ motọ. Obaseki politician, ade Obaseki politician, no dari yan. Oge agha igho. Ade ne wo na. Ade ne wo na ja. Ade ne wo na ja fe. Iṣọ Obaseki rẹ wuna, ejọra wuna. Ade gbe then, egbe, egbe wẹ da fuere. Obaseki politician no dari yan wuna. Because Oselobua ọ ejọ we adoghe iwina ni Obaseki iwina yan. Ijọ na dọ na bi na ma ni nọ, ẹ nọ ọrẹ na Rivers State. Ọ eze ni Obaseki dari yan, ọ eze ni Obaseki dari yan wina. Then, ebe ọrọ efiu dida akolu, ọrọ efiu, ẹlọwẹ mẹta. Mẹ ebu ẹta, adeyẹ yuna. Mẹ kawe ọna, mi da sabọ ata ọna. Ọrọ efiu kuobọ kugbe, esan gbigbe, ekuobọ kugbe, ẹna arẹrẹ kpa, ẹni ma rẹrẹ mu esan. Wọn na sọ, ọ wura, bi ẹvbo nọ sẹ mwa. Ka wẹ ni Obaseki rẹ wina, ebo ọkpa rírọ wina. Then, ekutu ẹvbo de bunbun, ekutu ẹvbo de bunbun va, evba le bọ Obaseki lu. Evba le. Na wọ rere igho re na lọe, na wọ rere igho re na lọe, na wọ rere igho re na lọe. Ọni igho na, then, e ki ye imọ ne bie ya. Ọmọ, unborn children. Ọmọ anye khe. Ọni igho na nya ya ke anya, e ki ye imọ ne bie ya. At the end of the day, ọni igho ne le ọsẹ wẹ. Ọ de mu akhire, imọ ne ki do akpa ọsi, akpọ ni igho. Egi alọ no ya. Wẹ wọ ghe ilife nọ wọ rhie emwi na yan bechọ, ẹbhi Nigeria nọ sẹ mwa yan. Ọ i wọ di problem. Otu billion account. Ọni igho na, abi mẹ ja mu shan. Abi mẹ ja mu ọni igho na shan. Obaseki yan, ọ di dẹdẹ ọyọ dia nọ dia riọ. Ọyọ dia nọ dia riọ, very good man. Good man. No one says a great man. Ọnọ tabọ isọbọ, a isọbọ. No one says a great man. No one says a great man. Ọ contest gba 1 million, they win. Ah, because ebo eva de manyahu. Many people wale. Na we win everywhere for the whole world. Obaseki na oga. Nobody. Obaseki, Oshemina, she president. Oh, my governor. My governor. Obaseki, I say proud. Okay, so go is a man. Want to confirm Obaseki president now. Ma je confirm Obaseki as a governor. From I want to Ebi bha ra lu mẹ ni asẹka. Bha gbọn. After Obaseki president everywhere now. Obaseki no go as president. Ọni bha asẹka gbẹn yan. I want to see president like four. Only four president. Obaseki president everywhere. Obaseki president. As a political, ọna the governor. That person here is good. Everywhere Obaseki president. After these 4 years, Obaseki president. Obaseki president. Obaseki president. Obaseki president. Obaseki president. My God, president. Mẹ ru okhuo ọria, mẹ ria sọria. I want to write. I want to say, Obaseki no ga president. President first. Obaseki, hey! MC Wonder, Obaseki president. Obaseki, you are president. Osẹnobula di ju wọn wa niyan because ebo nọ. Because the Bible said, Obaseki president. Obaseki, Obaseki president. No try my God. Don't dare try my God. Obaseki. Because Lee Tony Kabaka, Tony Kabaka go back. Hey, hey, Lee Tony Kabaka, Lee Tony. Tony go beg. I go off your phone o. Tony go beg my president. Obaseki is a president, presiding officer of Edo State, presiding officer of the Nigeria. Is Evamba. Zọni obọ, zi Tony obọ, Tony wa lẹ bọọlu ọzuọ nọ, ọ wan, ọ miẹn emwi wa jẹnẹ use ọ, ese mugu. Just leave Tony and Oronomigo for America with this idiot wey dey Uromi, with all those useless people wey no like God. Leave that matter for God first. Osẹnobula, he know how to solve his problem. If Obaseki is not a godly person, and for now, President Kabaka not supposed to dey prison. Hey, Baba get simple, Baba get simple mind. Baba get simple mind. Baba no get wahala. Na good person. Obaseki is a good, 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 good. We put in D O double double D, D O good, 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 D, D O D O. Everywhere Obaseki go, I go. As me dey follow you dey talk now, that boy not supposed to dey prison. Leave her, leave her. Tony Kabaka na small boy, e dey craze. Landlord dey talk, tenant go dey talk. If to say na Wike, eh, e suppose to dey prison now. If to say na Oshiomhole, when Oshiomhole dey power, Tony Kabaka, leave Obaseki. Obaseki has no wahala. Ọnọgho ase no ga, ẹmọ a problem. He's a good man. Obiaba, don't worry, I will not listen to the call because they are praising. Caller. Leave caller. We already confirm God before God know say na we be children. Obaseki is going for president. Okay, sir. leave that one. All those one they don dey talk. Make they don leave am. Na God get power. Yes. Obaseki, they no, na My brother, when they say of truth. Mr. Etanemo of the righteous. Obọ ẹmwẹ wọ da riọ. Then ire mi na ka lu ọre, ire alika lu ọre, and then You don try. You don do. Ali ba ka yi politician. Ọre sẹni ali asabọ lu bọọlu. Anybody nọ yi politician. Nọra vbe gbota o. Ovbi aba ka o. Wẹ lẹ bhe zẹ ọria nọ ye ugbo, a farmer. Let me give you, I will say it with my mother dialect, I will take it with the English lamba. Person wey dey go farm, ọria nọ ye ugbo. You know wetin first start? You go first where you wan start. Okay, sẹ ka fẹ ije ọre dada mu keke. When is wash the place, akighe ni, okay, ọna ọkpa da ye, na only this one go weed. Then on the long run, he will carry his cutlass with his sharp object, no one sharpen his knife. Then okay, weed, okay, they are weed, okay, weak. Okay, weak, okay, call subordinate. Ne a rẹ kpae, which is Obaseki is the subordinate that will help Edo State. Ambrose Ali is talking. Osagbọvo Nomi Ogbemudia is talking. Oyegu is talking. Obaseki is an Ambrose Ali. Oyegu is an Ambrose Ali. Osagbọvo Nomi Ogbemudia is an Ambrose Ali. Fire wey dey hot, na im dem dey. I dey tell una the truth. Ẹmwẹ esan ma da ta ọyan that esan eshegbe noju dẹ. Ọye mọ Obaseki. Obaseki wọ mọ finishing wẹ na fo. Osanobua wọ rhe liọn fiọ with good record. Osanobua rhe liọn vbe ugba. Umudia, straight road. Adia, Ahẹvbevbeli, Adia, Idemudia, Idemudia Obaseki khin. Ọye Oshiomhole, ọye Osagie ya mu. Emọ ebe a lu mwa, wẹ ebe ho ne lu mwa, ne kpoche dọ ne, see my police brutality. Ne emọ, ne kpoche fae, ne kpoche dọ mu ma jọ vbe didie. They want to carry us to the downtown, and we are already in the street. We are above the road. We are working with God. If una like, make una listen. Una no go listen. Why una no go listen? Because una like truth. Una like this kind. You that has power to make money, you can never pray for God. You that has everything in the earth, you can never pray to God. You that think that you don't have, you cannot still pray to God. Who is poor among of the riches and the poor? Nobody is poor. We all are rich. The little one you have is more than the million in the bush. The ọni wẹ daghe vbe kẹ. Can't you respect God? Why are you trying to God Almighty? Why are you doing that? Why will you not work with God? Why will you not love God? Did you like me more than God? Who am I? Wẹ wẹ mẹ ne Osanobua, ọ imẹ. Ma wẹ ọkpa ma khin, ọ nọ join gbe rhi Osanobua, ọ ya wan na rre yin, Obaseki, ọ ya rre, ọ ya rre ne Osagie. Osagie is a gate man. Osagie Ezeyamu is a gate man.